Thaiphung buphangni kwlai thwikha bisi 10 omorni khoroksa cherai, mung Manushi Tripura. Buphangni kwlaimani yagulo puila bono Korbuk sakham nok, aboni yagulo Udaipur Hangkhor sakham nogo tubujakmani. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago phasar horono rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Paithago chasal phungo Agartala GB sakham nogo thwikha Manushi Tripura. Patimung phasal phungo Korbukni Koromtila amchaio. Thaiphung khakna thangwi buphangni kwlaiwi bisi 10 omorni khoroksa chwrai thwimani patimungo chasal sapungno khakhamao kwlaijak bini nukhungni borokrokno khobwi Korbuk Kolomtila amchaini joto lukurok. Koktwmao saimanjakha, phasal phungo thaiphung khakna thangwi buphangni kwlaiwi belai sago dukhu manmani Korbuk Koromtila amchaini class 5 o pori tongnai bisi 10 omorni Manushi Tripura. Buphangni kwlaimani yagulo logi logino puila bono Korbuk sakham nok, aboni yagulo Udaipur Hangkhor sakham nogo tubujakmani. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago phasal horono rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. GB sakham nogo sokphaimani yagulo belai saktharmung naharwi bini sakhamni chaitokmung naharkha. Phiyaba kwpalo swijak kwrwi tei waisa nogo kiphilwi sogwinani. Paithago chasal phungo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Bwsajwkno langma choma nugwi khakhamma bai baiwi kwlaikha Manushini buma tei bupha. গাছের উপরে পড়ছে। কবে? কাঁঠাল গাছ, কালকা। কি গাছে উঠছিল? কাঁঠাল গাছ। কয়টার সময় হয়েছে ঘটনা? 9টার দিকে। কাঁঠাল গাছে কি কারণে উঠছিল? কাঁঠাল খাইতে গিয়ে উঠছে, এই তার ছোট, আর ছোট দুইজন আছে, তাদের একজন, তিনজন। কতটুকু উপর থেকে পড়ছে? অনেক উঁচা। প্রথমে কোন হাসপাতাল নিছে? এই কয়টার সময় এসে আমি হসপিটাল থেকে। প্রথমে কোন হাসপাতাল নিছে? প্রথমে এই করবুক। করবুক। গোমতী ত্রিপুরা হসপিটাল। আচ্ছা। আর নেক্সট টাইমে উদয়পুর, তেপানিয়া। তৃতীয় হয়। জিবিতে কবে আনছেন? কালকা। মারা গেছে কোন সময়? মারা গেছে 10টা 44, 10টা 44। কি নাম ওর? মানসী ত্রিপুরা। মানসী ত্রিপুরা। বয়স কত? 10 বছর। কোন ক্লাসে পড়তো? ক্লাস 5। বাবার নাম কি? সুকু ত্রিপুরা। বাড়ি কোন জায়গায়? এই ভবনটিলা। করবুক, করবুক। করবুক। থানা কোনটা? থানা করবুক। Postmortem khlaimani yagulo buma buphani yago yapharwi rwjakkha Manushini mang kwthwi. Phiyaba nokni thangphuru le bumani khuriono thuwi kwthang thangmani se. Kiphil phuru khe salbrumni bagwi muktwrwi thangjak bwsajwk Manushi. Obono uansuk uansugwi bumani mokolo yormani thakliya bwsajwkni muitu o muktwi. Bureau Report, Chini Khorang.